Hola, hola, miren lo que me llegó. El nuevo Anti-Pigment Gel Limpiador de Eucerin. Así que hoy lo abrimos juntas para ver si es tan increíble como promete. Viene en presentación de 200 mililitros y es apto para todo tipo de piel. Y lo mejor, no es agresivo. También ayuda a prevenir manchas, especialmente las causadas por el sol. Tiene 98% de efectividad comprobada sin maltratar tu piel. Así que, ¿lo probarías tú también? Cuéntame en los comentarios. Nos vemos, bye.